Bonjour mes chers élèves, soyez le bienvenu sur notre chaîne éducative d'Irak. Nous avons aujourd'hui une leçon de deuxième année et notre manuel formel, c'est comme d'habitude le nouveau sans frontières 1. أهلا وسهلا بكم أعزائنا الطلبة على قناة الفضائية العراقية التربوية. درسنا لهذا اليوم سيكون مع مادة اللغة الفرنسية للصف الثاني متوسط للوحدة الثانية من الدرس الثالث لمنهج نوفو سان فرونتيير 1. ونحب أن ننبه أعزائنا الطلبة بأننا اليوم سوف نتناول الأجوبة النموذجية الخاصة للأسئلة أو الاختبارات التعليم الإلكتروني، يعني اللي تعلمناه خلال أسبوع هسه راح نشوفه على السبورة مطروح بهيئة أسئلة، والأسئلة الممكن أن تأتي لهذا الأسبوع درسناه أو تعلمنا به. Nos chers élèves, nous avons aujourd'hui des questions. Nous avons, je pense que 3 questions, oui, exactement. Nous avons 3 questions لدينا 3 أسئلة qui concernent ce que nous avons appris la semaine dernière يخص فيما تعلمنا بالأسبوع الماضي. Alors aujourd'hui, comme je viens de vous le dire, nous allons aborder la première question qui concerne leçon 3 de l'unité 2. فنشوف هاي الأسئلة حول المحاورة، طبعا جبناها بهيئة فراغات، يعني محتمل أن تكون بهيئة فراغات. Complétez le dialogue en choisissant le mot convenable. أكمل المحاورة باختيارك الكلمة المناسبة. فنشوف عندنا تاغ متأخر، dorme ينامان، débrouille en bas في الأسفل، sans doute بدون شك، و descend وهو تصريف للفعل descendre avec je. Le premier point, Monsieur et Madame Martin se couchent tard. إذا نختار tard هنا بالفراغ. Monsieur et Madame Martin se couchent tard. Très fatigué. Alors, le deuxième point, nous avons il blanc mal. إذا راح نختار il dorme mal. blanc يعني أقصد به بياض أو فراغ. il blanc mal. Ils entendent des bruits. Ils entendent des bruits. 4. Il y a quelqu'un en bas. Il y a quelqu'un en bas. والجملة الخامسة نشوف مدام مارتن qui appelle son mari en lui disant Robert, j'ai peur. C'est sans doute أو ممكن c'est peut-être un voleur. C'est sans doute ou peut-être un voleur. فمسيو مارتن يجاوب يقولها reste ici. ابقي هنا. Je descends. Reste ici. Je descends. Alors, nous allons maintenant prendre aussi une deuxième question concernant un sujet grammatical. Ce sujet aborde quelqu'un et dans la négation, ne rien, ne personne, et nous avons quelque chose qui se transforme en répondant par non à ne rien. Alors, tantôt nous avons une réponse, tantôt nous avons une question. Alors, la consigne de cette question, ça c'est complété avec la question ou la réponse. فيقول لنا أكمل مع الأسئلة أو مع الأجوبة. يعني ما معناته؟ إذا نعطيني جواب، مثلا نعطيني نو بيرسون، هاي راح أرجعها إلى سؤال بكركان، أرجعها إلى الإثبات.
كذلك إذا نعطيني مثلا quelque chose كسؤال أرجعها نفي non و ne rien. وبناء على هذا أعزائنا الطلبة احنا مخلين خط تحت اللي نعطينا إياه، يعني اللي موجود. فمثلا نشوف هنا نعطينا جواب non merci je ne veux rien. non merci je ne veux rien. tu veux quelque chose. tu veux quelque chose. tu peux parler à quelqu'un en anglais. non, je ne peux parler à personne en anglais. On achète, pardon, nous avons ici la réponse. ساعدنا هذا النقطة الثالثة. المطلوب من عندنا كاتب لنا non, on n'achète rien pour Sylvie. on n'achète rien pour Sylvie. السؤال اللي ممكن طرحه on achète quelque chose pour Sylvie. on achète quelque chose pour Sylvie. Quatrième point, vous voulez rencontrer quelqu'un. إذا نعطينا سؤال راح نرجع إلى جواب non, nous ne voulons rencontrer personne. non, nous ne voulons rencontrer personne. Il voit quelque chose. il voit quelque chose. هاي جاي السؤال. فالجواب مالته non, il ne voit rien. non, il ne voit rien. Voilà. Et maintenant, mes chers élèves, nous allons attaquer une autre question. Nous allons aborder une autre question. Ça, c'est concernant encore la conjugaison, comme d'habitude en français. C'est toujours la conjugaison. وراح نبدأ نسلط الضوء أعزائي الطلبة حول سؤال آخر، وهو كما اعتدنا بالفرنسية إلى التصاريف والأفعال. طبعا صيغة هذا السؤال أنه لدينا 6 جمل، أمام كل جملة اختيارين أفعال غير مصرفة في هيئة المصدر. فإحنا أول شيء نختارها حسب المعنى، أنه نشوف هل هذا الفعل يوازي معنى الجملة أو يتفق مع معنى الجملة، ومن ثم نصرفه حسب الفاعل الموجود. وكما قلنا أعزائي الطلبة، التصريف هو يعني مطابقة الفعل للفاعل بالفرنسية، ما يسمى بالعربية بالإسناد. إسناد الفعل إلى الفاعل. Alors, choisissez le verbe convenable et conjuguez-le. On va choisir d'abord le verbe. Ici, nous avons devant chaque point, nous avons 2 verbes qui sont à la fois à l'infinitif, et on va choisir l'un de ces verbes, ou de ces 2 verbes d'abord. Ensuite, on va conjuguer le verbe selon le sujet que nous avons. C'est toujours en français la conjugaison. Le matin, je, blanc, tôt. le matin je blanc يعني بياض أو فراغ je me lève. طبعا عندي se coucher وعندي se lever. se coucher معناته ينام أو يرقد، وعندي se lever ينهض. Alors le matin je me lève، راح نختار الفعل se lever لأنه في الصباح أنا أنهض مبكرا. فعندي دلائل بالجملة أعزائي الطلبة، كلمة الصباح وكلمة تو مبكرا. فما ممكن أني أقول هذا يرقد أو ينام في الصباح، نو. إذن راح أقول أنهضوا se lever. النقطة الثانية tu فراغ faim. faim معناته الجوع أعزائي الطلبة. وعندنا بعض الأسماء وكذلك بعض الصفات بالفرنسية تأخذ الفعل avoir لديه. يعني الفرنسي ما يقول هل إنك جوعان، يقول هل عندك جوع، هل عندك عطش. فهاي المفردات والصفات تشمل طبعا الجوع والعطش والخوف والبرد والحر.
فنستخدم وياهم لو فيرب avoir. Alors, tu as faim, tu as faim, tu as faim. والاختيار هو كان عندنا manger et avoir. Eh bien, 3. Nous blancs tard le soir. راح يصير عندي nous nous couchons. nous nous couchons. والاختيار هنا بالأصل هو إما se coucher par exemple et un autre verbe فراح نقول nous nous couchons. 4. nous blanc فراغ avec goût بذوق arriver وسبية راح يصير nous nous habillons. nous nous habillons avec goût. 5. الفراغ هو الفعل هنا avoir. sommeil نعسان أيضا من المصطلحات التي تأخذ الفعل avoir. نقول لديه نعاس avoir sommeil. elle a sommeil. 6. nous voulons nous réveiller tôt le matin. هنا أعزائي الطلبة الاختيار حول الضمائر الانعكاسية لأن هم تخص الأفعال. فدا يقول لك نختار selon nous راح نختار الضمير nous بالمصدر يتحول. دكا. فمثل ما شفنا أعزائنا الطلبة هاي الأسئلة أو الأجوبة باردون للأسئلة اللي ممكن أن تطرح على ما تعلمناه على مدار أسبوع. إذن أعزائي الطلبة قدمنا إليكم الأجوبة المختصرة والسريعة للأسئلة التي ممكن أن تكون لمدة أسبوع. الأجوبة للأسئلة التي تعلمناها والخاصة بالتعليم الإلكتروني. Merci de votre attention et au revoir. شكرا لإصغائكم وإلى اللقاء.